Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawa wa Lachitatu Mulungu wa chisanu mnyengo imeneyi ya Lent tikukulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Mawu oyamba akuchokera mu buku la Prophet Daniel mutu 3 ndi 14 mpaka 20 kudzapitiriza ndi 24 mpaka 25 kumalizira ndi 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Lucius Losi, wophunzira pa Catholic University of Malawi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu amuthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 8 ndi 31 mpaka 42. Muli ndine bambo Anatole Welemu Komboni Missionaries. Ni tipempherere limodzi. Watuma anjelo wake kuti adzapulumutse atumiki amene amamukhulupirira. Mawu a m'buku la Prophet Daniel. Pa masiku amenewo mfumu Nebukadinezara adawafunsa kuti, inu Sadrake, Mesaki ndi Abedenego, kodi nzoona kuti simukutumikira milungu yanga ndi kupembedza fano lagolide lija limene ndidaliyimika? Ngati muli okonzeka kuti mukangomva kulira kwa mbetete, chitoliro, zenze, nsasi, pangwe, mngoli ndi kuyimba kwa mtundu, mudzigwetse chafufumimba ndi kupembedza fano limene ndaliyimika chabwino. Koma mukapanda kulipembedza, muponyedwa m'ng'anjo ya moto. Ndipo palibe mulungu wina aliyense amene akupulumutseni m'manja mwanga. Sadrake, Mesaki ndi Abedenego adauza mfumu Nebukadinezara kuti, sikofunikira kuti tikuyankheni pa nkhani imeneyi. Mulungu amene timamutumikira ife angathe kutipulumutsa ku ng'anjo ya moto ndiponso m'manja mwanu a mfumu. Koma ngakhale Mulungu wathuyo asatipulumutse, mudziwe a mfumu kuti sitidzatumikirabe milungu yanu ndi kupembedza fano lagolide limene mudaliyimika. Pamenepo mfumu Nebukadinezara adapsera mtima Sadrake, Mesaki ndi Abedenego, ndipo nkhope yake idasandulika ndi ukali. Adalamula kuti m'ng'anjo ya motoyo ayisonkhezere kasanu n'kawiri kupambana masiku onse. Adalamulanso ena mwa anthu ake amphamvu a gulu lake la nkhondo kuti amange Sadrake, Mesaki ndi Abedenego ndi kuwaponya m'ng'anjo ya moto. Akuona zimenezo, mfumu Nebukadinezara adadabwa kwambiri. Adayimirira mofulumira nafunsa nduna zake kuti, kodi suja taponya anthu atatu m'ng'anjo ya moto ali omangidwa? Iwo adayankha kuti, ndi choncho kumene a mfumu. Mfumuyo idati, komabe ndikuona anthu anayi akuyenda m'moto mwaufulu osapsa, ndipo wachinayiyo akuoneka ngati mwana wa milungu. Apo Nebukadinezara adati, atamandike Mulungu wa Sadrake, Mesaki ndi Abedenego,
watuma mngelo wake kuti adzapulumutse atumiki amene amamukhulupirira nakana kumvera lamulo la mfumu. Iwo adadzipereka ku ng'anjo ya moto chifukwa chosafuna kutumikira ndi kupembedza mulungu wina aliyense koma Mulungu wawo yekha. Mawu a Ambuye. Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu. Yohane mutu wa 80 ndime ya 31 kulekera 42. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza anthu amene adankhulupirirawo kuti ngati mumvera mawu anga nthawi zonse ndiye kuti ndinudi ophunzira anga, mudzadziwa zoona ndipo zoonazo zidzakusandutsani amfulu. Iwo adati, ife ndife ana a Abrahamu ndipo chikhalire chathu sitinakhalepo akapolo a wina aliyense, nanga bwanji ukuti mudzasanduka amfulu? Yesu adawayankha kuti, ndithu ndikunenetsa kuti aliyense wochita tchimo ndi kapolo wa tchimolo. Kapolo sakhala nawo m'banja nthawi zonse, koma mwana. Tsono ngati mwana akumasulani, mudzakhaladi mfulu. Ndikudziwa kuti ndinu ana a Abrahamu, komabe mukufuna kundipha chifukwa simukuvomereza mawu anga m'mitima mwanu. Ine ndimalankhula zimene ndidaziona kwa Atate anga, koma inu mumachita zimene mudamva kwa atate anu. Iwo adati, ifetu atate athu ndi Abrahamu. Yesu adawawuza kuti mukadakhala ana Abrahamu bwenzi mukuchita zimene Abrahamuyo ankachita. Koma tsopano mukufuna kundipha ine, amene ndakuwuzani zoona zimene ndidamva kwa Mulungu. Abrahamu sadachite zotere. Inu mukuchita zimene tate wanu amachita. Iwo adamuwuza kuti, ife ndiye sindife ana amchigololotu ayi, tili ndi tate mmodzi yekha, ndiye Mulungu. Yesu adati, Mulungu akadakhaladi atate anu bwenzi mutandikonda ine chifukwa ndidafumira kwa Mulungu, ndipo tsopano ndili kuno. Sindidabwerere ndi ulamuliro wa ine ndekha ayi, koma iyeyo adachita kundituma. Umenewo ndiwo uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero tikumva mu uthenga wa Yohane kuti ndidzakusandutsani amfulu, simudzakhalanso akapolo ayi. Kodi akapolo amatanthauza chani? Komanso kuti amfulu amatanthauza chani? Kapolo ndi munthu amene alibe ufulu umene tikunenawo. Makamaka kwathu kuno kuti timvese bwino, kapolo ndi munthu amene ali ndende, sangapange zinthu mwakufuna kwake. Amapanga zinthu mokakamizidwa, sangadye zimene akufuna, komanso sangadye nthawi imene akufuna, sangavale zimene akufuna, sangagone nthawi imene akufuna. Mfulu ndi amene amachita zonsezi mu nthawi yake mwachifuniro chake, momwe iyeyo akudziwira, akuganizirira. Ndiye mawu awa akuti sindife akapolo. Ambuye Yesu akufuna atimansule tikhale amfulu. Tiyeni tigwirizane kuti akapolo sionse amene ali kundende okha, kapena amene ali kumaula, kuchichiri prison ayi. Akapolo ndi anthu ambiri amene m'malo moti anene chilungamo sakunena chilungamo. Amalakalaka kulankhula zoona, koma chifukwa cha mantha sakulankhula zoona. Mwina chifukwa choteteza udindo, mwina chifukwa choteteza dzina lawo, mwina chifukwa chofuna ndalama zambiri. Anthu ambiri sali amfulu, anthu ambiri ndi akapolo. Ndipo Ambuye Yesu akuti, ndithu ndikunenetsa kuti aliyense wochita tchimo ndi kapolo wa tchimolo. Kapolo sakhala nawo m'banja nthawi zonse, koma mwana. Ubwino wokhala mfulu, ubwino wotsatira malamulo a Mulungu, ubwino wakuti mawu a Mulungu apeze mpata m'mitima mwathu ndi wakuti
timakhala anthu amtendere weniweni, timakhala anthu achikondi, timakhala anthu osangalala, zinthu zimene tchimo limachotsa pakati pathu. Nde Ambuye Yesu akutitana ifeyo kuti tikhale anthu okonda choona, okonda mawu ake, zingavute zingatani. Ambuye Yesu ndamene amamasula. Tamva mawu oyamba mene takumana ndi Mesaki, Abedenego, amene adakana kumvera fumu imene idawuza kuti apembedze mulungu wina. Iwo sadali ndi mantha, ankadziwa kukula kwa mulungu wawo. Anthu ambiri masiku ano samadziwa kukula kwa mulungu wawo, ali ndi mantha. N'chifukwa chake tikunena kuti ali akapolo a zinthu zosiyanasiyana. Mwina ndi akapolo a ndalama, koma tidziwe kuti ndalama ndi kamulungu kamene kamatha mphamvu. Ndalama imatsika mtengo chifukwa cha devaluation, koma mulungu wathu satsika mphamvu ndi devaluation. Anthu ambiri amakhala mantha chifukwa mwina cha zipani za ndale, atsogoleri a ndale, koma tidziwe kuti zipani zimabwera, zipani zimapita, koma mulungu amakhalapo nthawi zonse. Ena amachita mantha chifukwa cha zibwenzi zimene. Chibwenzi kukanika kuchiuza chilungamo chifukwa akuti akatinenera kwa madamu athu, akanenera kwa achikondi athu. Koma ngati poyamba ifeyo tidatsata chilungamo, sitikuyenera kukhala ndi mantha. Kodi chimene chikuyikani mu ndende inuyo ndi chani? Tili pa banja, tidzifunse kuti kodi pa banja pathupo tili amtendere? Amuna athu kapena akazi athu akutipatsa ufulu weniweni? Enafe tili pa ntchito. Kodi pa ntchito paja tili ndi ufulu onena chilungamo kwauza abwana athu kapena amene amatiyang'anira kuti zakuti sizikuyenda bwino, kapena ndife amantha kuopa kuchotsedwa ntchito? Kulikonseko kumene tikugwira ntchito ifeyo a Khristu, kulikonseko kumene tikupezeka ife a Khristu, kodi ndife akapolo kapena ndife amfulu? Ngati ndife akapolo, mulungu akutimema, akutiyitana kuti mulungu akhale atate athu. Akuti sindidabwerere ndi ulamuliro wa ine ndekhayi, koma iyeyo adachita kundituma. Amene akutiyang'anira, amene akutilamulira ngati ndi mulungu, tizakhala anthu aufulu. Ndipo ufulu umenewu monga tikunenera udzatipatsa mtendere, udzatipatsa chikondi, udzadzetsa chilungamo. Munyengo ino ya Lent, tiyeni timupemphe mulungu wamphamvu zonse adule maunyolo amene tonsefe akutipangisa kuti tikhale akapolo. Tikukanika kukhala anthu osangalala chifukwa tidzigwetsa mu ukapolo wa uchimo. Ndiye kuti ndife akapolo pawiri: kapolo wa dziko lapansi, kapolo amenenso akakhale wa dziko lakumwamba, kukaponyedwa mu jahena. Ambuye Yesu akutitsimikizira kuti mulungu akadakhaladi atate anu, bwenzi mutandikonda ine chifukwa mudafumira kwa mulungu. Ndipo tsopano taonani ndili kuno. Ife tonse a Khristu, ubatizo uja udatipasa mpata kuti tikhalenso ofumira kwa mulungu. Tiyeni tichotse mdima pakati pathu umene umatika mukapolo, tisakhale amndende. Inde Ambuye Yesu amene adabwera kudzatiferefe pa mtanda, adadula maunyolo onse a uchimo ndi imfa kuti atigulire ifeyo inde moyo wabwino. Monga abale athu aja amene adakana kupembedza milungu ina, Mfumu Nebukadinezara itawapempha, mulungu ndamene adawateteza, mulungu ndamene adakhala mbali yawo. Ndiye tikutero kuti ngati mulungu udi ali mbali yanu, tidzayimba nyimbo ya anyamata amenewa imenenso imafanafana ndi Salimo 124. Chauta akadakhala kuti sali mbali yathu, bwezi pano amene amatisakasakawo atatitswalika amoyo. Chauta akadakhala sali mbali yathu, bwezi madzi aja ife atatimiza, tikadapita ndi chigumula, tikadapita ndi namondwe, koma chauta ali mbali yathu. Inuyo ndine lero tinene kuti ngati chauta adali mbali yathu, palibe chimene tidzaope, palibe chimene chidzatiopseze, palibe chimene chidzationonge. Tikhale a Khristu olimba mtima, kuyima njii pa zoona, ngakhala Ambuye Yesu sadaope imfa,
adatifera ife kuti atipulumutse. Tizikumbukira mawu aja kuti amene akufuna kupulumutsa moyo wake adzawutaya, koma amene akufuna kutaya moyo wake chifukwa cha ine adzawupulumutsa. Ambuye apitirize kudalitsa mawu ake komanso atisandutse amfulu. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takura kwira